Hello, a h-uile duine, agus fàilte oirbh gu Cluicheamaid, far a bheil sinn an-diugh a' dol a chluiche dìreach beagan a bharrachd Red Dead Redemption 2. Ach leis an fhìrinn innse, chan eil sinn a' dol a chluiche beagan a bharrachd Red Dead 2, tha sinn a' dol a chluiche beagan Red Dead Online. Mar a chunnaic sibh an t-seachdain seo chaidh, chruthaich sinn character, Màiri NicNèill, agus tha sinn a' dol, chan eil mi air Red Dead Online a chluich, is chan eil fhios ciamar a bhios e coltach, ach sinn dìreach a' dol a ruith mun cuairt agus faighinn a-mach, mar gum biodh. Ok, tha mi air tòiseachadh ann an craobh. Ciamar a tha cùisean, ciamar a tha cùisean, ciamar a tha rudan a' dol dhuibh? Tha mi fhèin air, tha mi a-nis air Steòrnabhagh Bheag fhaicinn, chòrd e rium glan, mar a bhiodh dùil. Agus tha mi a' dol ga fhaicinn a-rithist air an deireadh-sheachdain seo ann an Glaschu. Chan eil ach na deitichean ann an Glaschu air fhàgail a-nis. So ma tha sibh airson Steòrnabhagh Bheag fhaicinn, bidh agad ri dhol dhan Tron. Ach seo Màiri. Seo mar a tha i an-dràsta co-dhiù. Agus sinn dìreach a' dol a dhol mun cuairt, really, agus ag ionnsachadh mar a chluicheas sinn an geama seo. Chluich sinn deagh chrap de, ooh, wild carrot. De Red Dead 2, agus a-nis seo Red Dead Online. Chan eil sgath a chuimhne agam mar a bhios mi a' dèanamh rudan sa gheama seo, na controls nas sìon, so chì sinn. Oh, emotes. Okay. Okay. Well, 's aithne dhomh mar a nì mi sin, co-dhiù. Oh, dè thachair an sin? Rest. Items can be found in your satchel. Okay. Okay, dè th' againn? Briosgaidean, ubhal, gold wedding ring. Ooh! Inntinneach. Horse stimulant, letter from M. Dè seo a' cantainn? Feasgar math, Logie Bear, ciamar a tha thu? 'S fhada on uair sin. It's time we talk. I will see you and only you under the pagoda by the Theatre Râleur, Hestia Street, Saint-Denis. This is an opportunity you will not want to pass. Okay. Nis. Okay. Mapa. Dakota River, Diablo Ridge, Wallace Station, Cumberland Falls. Camp. Valentine. Ooh. Ooh, tha e mòr. Flatiron Lake, Annesburg, Van Horn, Rhodes. Dè sin? Poker. Cool. Tha mi gu math, tha mi air a bhith ann an clasaichean nuair a bhios tu beò, ach tha mi air saor-làithean a-nis. Ò, tha mi toilichte sin a chluinntinn gu bheil thu air na saor-làithean agad. Seo caran an, oh, dè sin, featured series. Tha mi dol a dhol dhan champa seo, tha mi a' smaointinn. Seo an stream mu dheireadh de Red Dead Redemption 2. Agus dh'fhaodte gum bi, gu mì-fhortanach, leis gu bheil a-nis air na làithean-saora agad, dh'fhaodte gum bi seachdain dheth againn an ath-sheachdain. Ach nuair a thilleas mi, tha mi an dòchas gun cluich sinn beagan de The Last of Us. So, tha mi a' smaointinn 's dòcha dìreach an Left Behind DLC, oir tha mi riamh air a bhith airson sin a chluich. Ach chì sinn. Tha mi dol a dh'fhaicinn an urrainn dhomh, is ged weapons a bhith a cheannach orm. Ò, sgoinneil fhèin, cha do chluich sin. Yeah, chan eil mise air a chluich a bharrachd, tha mi air daoine a choimhead a bhith ga chluich, ach chan eil mi fhèin air a chluich. Nis, ciamar a chuireas mi, no. A bheil each agam? Tha e a' faireachdainn mar gum bu chòir gu each a bhith agam. Ach chan eil cuimhne agam a bheil dòigh ann. Ò, tha sgian agam. Okay, 's math sin. Agus tha camara agam. Agus pònairean. Fhuair mi Steam Deck. Is mar sin, tha mi a' dol tron chunnaicheadh Steam agam, tha mi a' cluiche Horizon Zero Dawn agam an-dràsta. Fhuair mise Steam Deck cuideachd. So sin a' prìomh console a bhios mi a' cluiche an-dràsta. 'S tha mi a' cluiche Resident Evil 4 Remake. 'S tha e a' còrdadh rium dìreach glan. Bha sin agam air a' GameCube agus an uair sin air a' Wii, agus tha e inntinneach a bhith a' cluiche a' remake oir, oh, cha robh cuimhne agam, well, tha cuimhne agam air an t-uabhas rudan a tha a' tachairt anns a' gheama sin, ach cha robh cuimhne agam gu bheil cuimhne agam mar gum biodh, no cha robh cuimhne agam gun robh cuimhne agam. Mar sin, tha mi ga chluich agus tha mi mar, oh, tha mi an ìre mhath cinnteach gu bheil còir agam dol dhan taobh seo, no gum bi zombie air an taobh seo. 'S an uair sin bidh, ged nach eil mi air a chluich fad, uff, 10 bliadhna dh'fhaodte. Ach fìor dheagh gheama. Tha mi air mu 5 uairean de Horizon Zero Dawn a chluich. Tha mi airson barrachd a chluich, tha fìor dheagh choltas air. Ach tha mi a' smaointinn gun robh mi ga chluiche aig an aon àm ri geama eile open world, agus bha mi dìreach air mo shàrachadh le geamaichean open world aig an àm sin. Downs Ranch. 10:39 a.m. Ooh, dealanach. Ach tha mi airson tilleadh gu Horizon Zero Dawn. Chòrd e rium gu mòr. An dà sgeul èibhinn. Bha feum agam laptop a chleachdadh dhan am measadh agus chleachd mi an laptop geamaireachd agam agus thuirt Iain Urchadan gu bheil filthy gamer a bh' annam. Oh, abair legend. Thu fhèin agus Iain Urchadan. Oh, tha sin sgoinneil. Bha mise an dùil gun robh e a' dol a ràdh, bha agam ri laptop a chleachdadh, ach cha robh an laptop agam ag obair, so bha agam ri an Steam Deck agam a chleachdadh. Ooh, Beyblades. 'S toil leam na Beyblades a tha seo. Ah, nàdar de balach gam buachar, an e sin am facal? Ooh, tha rudeigin suas an seo. Oh, an e seo an campa? Okay, campa. Rest by the fire. Replenish your cores. The better your tent, the faster the recharge rate. Well, seall air an tent a th' agam an-dràsta, eh? Abair power move a bhiodh sin. Right, cò seo? Wilderness Outfitters. An àite Urban Outfitters, I suppose. Okay. Ooh. Cù. Tha mise ag iarraidh cù. So tha bedroll agam. Lean-to, A-frame. Tall lean-to covered. Okay. Equipment. Fast travel post. Bhiodh sin math. Cù. Oh. Well, tha mi a' smaointinn gum faigh mi Labrador beag. Ah. Bha mise an dòchas gun robh e dìreach agam. Chan eil airgead idir agam. Dè tha seo? Ah. Carson a chosgainn airgead air an fhear seo an àite mise? Ach co-dhiù no co-dheth, right, okay, tha sinn air sin a dhèanamh. Chan eil, fhathast chan eil each againn. Compass, catalog, no, chan eil mi ag iarraidh. You have no horses available to call at this time. Calling Scrawny Nag. Dè tha Scrawny Nag? An e each a tha sin? Dè tha seo? Dè tha seo? Locker box. Collect deliveries. Batch of telegrams offering work as a hired gun. I need to take part in these jobs. Hardcore jobs. Hardcore jobs. Chocolate bar. Oh, collect all. Okay. Gun oil? Letter from Cripps. Dè tha sin? An e RDR2 multiplayer a tha seo? 'S e, yeah, Red Dead Online. Letter from Cripps. Dè seo? Read. Need to talk about business proposition. It's a good idea this time, I promise. Forget my latrine satellite. Yeah. Don't know if I want to see you. Meet me at the general store. Okay, nì sinn sin, I suppose. Càit a bheil sin? Chan e dìreach. Chan e general store a tha seo. No, okay. You received a new offer from Rockstar. Ù, seo Scrawny Nag. Ù, sgoinneil fhèin. Okay. Tha gunna agam a-nis. Sgoinneil. A-nis, ciamar a... Okay. Tha mi a' smaoineachadh gun urrainn do Red Dead Online a cheannach leis fhèin a-nis, am moladh tu sin? Chan eil ùine agam an geama fhèin a chluich. Chan eil fhios am moladh. Seo really a' chiad trip a tha mi a' cluich Red Dead Online. So, I suppose, chì thu na chì thu anns an uair a thìde a tha ri thighinn, agus 's urrainn dhut an inntinn agad a dhèanamh an-àird, mar gum biodh. Càit an tèid sinn, càit an tèid? Stranger. What are you buying, stranger? Dè sin? Elimination Series, Race, Strange, Fast Travel, Post Clerk, The Birth of a Company, Valentine. Okay, thèid sinn gu Valentine. Ò, bhobh. Okay, well. Cha deach gu math an sin. Your horse is critically injured. Càit a bheil e? Killed by Klugovich, yes, yeah. Okay, well. Hello, ciamar a tha thu? Tip the hat. Ciamar a nì mi sin? Oops. Oops. A' feuchainn ri hello a ràdh, agus an àite sin a' toirt a-mach an gunna agam. Oh, well. Okay, tha mi dìreach a' dol a choiseachd mun cuairt, agus chì mi na chì mi, actually. Tha strainsear a-null dhan taobh sin. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil Scrawny Nag dìreach deiseil a-nis. Bidh agam ri each ùr fhaighinn. Yeah, coming dollar. Ort sin far an, oh. Bhiodh sin air a bhith cool, ach cha deach. Rip Scrawny Nag, sin e. Press X to pay respect. Okay. Màiri. A Mhàiri. Cuir air falbh an gunna agad. Cò tha losgadh? Oh, tha duine a' losgadh suas an sin. Tha each ann. Tha mi ag iarraidh an each sin. An urrainn dhomh a ghoid? Dol a dh'fheuchainn. Tha mi dol a dh'fheuchainn. Oh, tha e a' teicheadh. Na teich. Tha mi gad iarraidh. No. Tha mi dìreach a' feuchainn ri do ghoid. No, chan urrainn dhomh. Chan eil fhios agam dè tha dol thall an seo. Ach dh'fhaodte gum bi loot air fhàgail às dèidh làimh. Ò, chan eil sgath agam na tha mi a' dèanamh. Ach, Càit a bheil an fhear sin? Tha mi ann an cunnart. Okay. Tha mi a' dol a dh'fheuchainn ri dhol thairis an sin is feuch a bheil loot ann. Sniping le pistol. Ha, yeah. Ò, bhobh. A-mach à seo, a-mach à seo, a-mach à seo, a-mach à seo. Le Ramsay MacMahon. Tha mi am measg nan craobhan. Chan fhaigh thu lorg orm gu sìorraidh. Okay. Yeah, tha thu ceart, Logie Bear. Feumaidh mi rifle fhaighinn, tha mi a' smaointinn. Ma tha mi a' dol a chluich seo mar a tha mi ag iarraidh, bhiodh rifle a dhìth. Okay. Right. Smaointinn gun d' fhuair mi às. Gun do mharbh mi dithis. Ciamar a tha fios aig craobhan gu bheil leanabh gu bhith aca? Tha dùil aca ris. Sgriosail. Sgoinneil, ach sgriosail. Dùil aca. Whoa! Faca tu sin? Yeah, right. Dè th' againn an seo? Hey there. Don't think I've seen you in here before. Ach, cho dorcha. I mean, who don't? Take a look on that stand by the door there. Toil leat uisge-beatha, a Mhàiri? Uill, tha fhios gun toil. Dè tha thusa a' dèanamh, Ron Weasley? Stolen wagon. Return stolen wagons. Track down dangerous predators. Tha mi a' smaointinn. Hunt down dangerous predators. Leis an sniper pistol agam. Bear. Little Creek River. Okay. Well, chan eil each againn. Rip Scrawny Nag. So, tha againn ri coiseachd. Go to Big Valley. Ceart ma-thà. Am Faireachdainn mar gum biodh seo nas fhasa le each. Calling Scrawny Nag. Ah, air ais bhon bhàs. Càit a bheil thu, Scrawny Nag? Tha thu. Scrawny Nag, tha thu ceart gu leòr. Tha mi cho duilich gun do bhàsaich thu. Ò, bhobh. Tha mi a' faireachdainn mar gu bheil e dìreach a' dol a thachairt a-rithist. Ach, chì sinn. Trobhad, Scrawny. Right. Okay. Tha e air ais a-rithist. Abair Càisg. Okay, suas an seo. Oops. Okay. Dè tha sin? Okay. Cluicheadair eile, tha mi a' smaointinn. Ceart. Mr Frightful. Each mall nan seanfhacal. Ruigidh tu muileann fhathast. Aye, tha mi an dòchas. Tha mi an dòchas. Mura bris a chas, a chnàmh. Ò, nì sin e. Do ràinig cuideigin. Aha. Ò, no, each a tha sin. Focus on the clue. Ah, tha mi a' tuigsinn a-nis. Inspect. Bear was recently nearby. Use Eagle Eye to track down additional clues. Okay, taobh seo. You must dismount your horse. Okay. Càit a bheil am mathan seo? A bheil rifle agad, Scrawny Nag? Chan eil. Okay, well. Is dìreach faighneachd. Right. Suas an taobh seo. Investigate the nearby noise. Càite? Cha chluinn mi sìon. Ach càit a bheil e? Uff. Dorcha. Rudeigin suas an taobh seo. Ò, chuala mi sin. Tha e cho dorcha 's nach urrainn dhomh really fhaicinn. Right. Trobhad. Sin e. Ò, bhò, tha e luath, tha e luath. Uff, uff. Ach, cho dorcha, chan fhaic mi sìon. Uff, uff, uff. Scrawny Nag! No! Okay, chan fhaic mi actually sìon. Okay. Nas fheàrr na Killed by Cluicheamaid. Oh, oh, okay. Kill the bear. Oh no. A Scrawny Nag fhathast a-muigh an siud, ged nach urrainn dhomh sìon fhaicinn. Really chan fhaic mi sìon, right. I'm gonna pause, settings, display. Colorblind, no, kill effects, safe zone, blah, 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 blah. Càit a bheil brightness? Sin na tha mi ag iarraidh. Carson nach eil sin ann? General, camera, graphics, resolution, screen type, buffering. Tha mi an dòchas nach eil am mathan dìreach a' feitheamh orm. Ò, chunnaic mi rudeigin mu dheidhinn brightness an sin. Oh, fuff. Font size, brightness calibration. Okay. Chan fhaic mise an logo sin idir. So, okay, feuchaidh mi seo. Chì sinn ma tha seo nas fheàrr. Fada nas fheàrr. Ah! Is truagh nach do rinn mi sin na bu tràithe. Right. Càit a bheil thu? Yes! Ah, rinn sinn e, rinn sinn a' chùis air. Okay. Ach an uair sin tha againn ri tilleadh dhan bhaile. Oh, eek. Trobhad, Scrawny Nag. Oh, gunna aig cuideigin. Right. Get on the horse. Right, a-mach à seo. Tha gunna aig cuideigin. 'S math nach bi mi a' cluich a' gheama seo. Yeah. Tha e car borb aig amannan. Okay. Chan eil ach 11 mhionaid againn. Sin sinn. Mission passed. 'S math a rinn sinn. Cha do bhàsaich sinn ach aon triop. Tha mi dìreach ag iarraidh rifle. Compete with other players in events. No, chan eil mi airson sin a dhèanamh. A bheil bounties ann? Wanted, dead or alive, Jose and Clara Marine. Abigail Rutherford, wanted dead or alive. Your state needs you. Become a registered bounty hunter. Bhiodh sin math, ach chan eil fhios agam mar a chluicheas mi an geama seo. Oh. First person? Tè fon ghrèin. Ah, seo àraid. Is toil leam e. Ok, mapa. Cumberland Falls. Staidhre. Ciamar on the Nature of Beasts, Strawberry, Fast Travel, Shootout Series, Blackwater, Harley. Tha mi ag iarraidh a bhith nam bounty hunter, ach chan eil fhios mar a bhios mi a' dèanamh sin. Armadillo. Roads. Blood money. Okay. Sin far an tèid sinn. Throw it, scrawny nag. Okay. Oops. Yuck, tha mi cho duilich, scrawny. Scrawny, dè tha thu a' dèanamh? Tha e fhathast rudeigin dorcha dhòmhsa, ach fada nas fheàrr na bha. Thèid sinn gu Saint Denis agus chì sinn an urrainn dhuinn a bhith nar bounty hunters. Bounty hunters. So, dè bha sin? Tha mi eòlach air an fhreagairt ma-thà, a bheil thu a' dèanamh fiughair ri Breath of the Wild a dhà? Tha, tha mi a' dèanamh fiughair cho mòr. Yeah, tha pàirt dhìom a tha ag iarraidh Breath of the Wild a h-aon a chluich a-rithist, ach nuair a chaidh Switch agam a ghoid, bha Breath of the Wild ann. Chan eil mi really airson a cheannach a-rithist. Ach bho na trailers is a h-uile càil, oh, tha mi gu mòr, gu mòr a' dèanamh fiughair ris. Cuid de na cumhachdan, yeah, chunnaic mi a' video gameplay, cuid de na diofar cumhachdan ùra, tha fìor dheagh choltas orra. Yeah, no, bidh sin math. Bidh sin math, tha mi cinnteach. Tha corra gheama a tha tighinn a-mach ann am beagan sheachdainean a tha mi airson cluich, tha Redfall tighinn a-mach cuideachd. Geama mu dheidhinn a bhith a' sealg vampires ann an sgioba bho Arkane, a rinn Dishonored agus Deathloop agus rudan mar sin. Fìor dheagh choltas air sin, agus cuideachd tha mi an dòchas gun tig DLC airson Elden Ring a-mach ann an ùine nach bi ro fhada. Agus tha actually geama ùr bho FromSoft a' tighinn a-mach, Armored Core 6. So, tha mi a' dèanamh fiughair ri sin cuideachd. Ach tha e a' faireachdainn mar gu bheil, fhios agad, an backlog agam dìreach a' fàs agus a' fàs agus a' fàs agus chan fhaigh mi gu na geamaichean ùra. Ach tha mi an ìre mhath cinnteach gum faigh mi Breath of the Wild a dhà nuair a thig e a-mach, Tears of the Kingdom nuair a thig e a-mach, oir mo ghaol air Zelda. Mo ghaol air Zelda. Tha mi dòchasach gum bi e cho math ri Breath of the Wild. Bha Breath of the Wild dìreach an-là, mar a chanas iad. Tha Roots of Pacha a' tighinn a-mach a dh'aithghearr. 'S ann coltach ri Stardew a tha e, ach stèidhichte air àm caveman. Ò, deagh choltas air sin. Tha mi air bhith ann am fèitheamh, sgoinneil fhèin. Yeah, deagh choltas air sin. Fhathast chan eil mi air slighe a-steach gu Stardew a lorg. Tha mi air feuchainn dhà no trì turas Stardew a chluich ach fhathast chan eil e, bha mi an dùil, oh, yeah, madadh-allaidh a bha sin. Bha mi an dùil gum bithinn air mo ghlacadh leis. Ach cha do thachair sin nuair a dh'fheuch mi. Ach feumaidh mi feuchainn a-rithist. Gu cinnteach. Right. Coltas gun robh sinn deagh astar air falbh bho Saint-Denis. Ach thèid sinn ann, is dh'fhaodte gum faigh sinn aodach a bharrachd, aodach nas fheàrr agus gunna nas fheàrr. Agus dh'fhaodte bounty hunting license, bhiodh sin math. Dìreach airson dèanamh, bhith a' cluiche mar Màiri NicNèill nas coltaiche rithe. Bha mi a' smaointinn mu dheidhinn, agus dh'fhaodte gur e seo a' chiad pìos fanfiction airson Stornoway Quebec. Dìreach againn ris an còrr de na caractaran a lorg. Tha mi fhathast ag obair air eadar-theangachadh Stardew chun na Gàidhlig. Ach thòisich mi mus deach mi dhan Sabhal Mòr, is tha a h-uile rud a rinn mi ceàrr gu ruige sin, mar sin feumaidh mi tòiseachadh a-rithist. Ò, tha sin doirbh. Well, ma thig Stardew a-mach ann an Gàidhlig, cluichidh mi e gun teagamh sam bith. Tha mi fhèin airson a bhith a' dèanamh eadar-theangachadh air roinnt de na geamaichean Pokémon dhan a' Ghàidhlig. Ach, dìreach, cò aige a tha ùine, sin an rud a tha doirbh. Tha mi a' faireachdainn mar gu bheil mi ag iarraidh an t-uabhas rudan a dhèanamh. Ach 's e dìreach mu dheidhinn a bhith a' lorg ùine airson an dèanamh gun a bhith a' fàs dìreach burnt out. Air mo losgadh, I suppose. Losgte. Seo sinn. Ach, aye. Right, bha sinn a' tighinn faisg, dè seo? Lemoyne. Bha mi an dùil gur e trèana a bha sin. Aye. Suas an rathad, sìos an rathad, fad an latha trang, eh? Co-dhiù. Dè bha sin? Rudeigin a' ruith. Bha sin mìorbhaileach, ma tha thu ag iarraidh taic le sin, bhithinn còmhla ag obair air còmhla, bidh feum agam obair air mo chuid Gàidhlig tron t-samhradh. Fèidh, sgoinneil. Yeah, bhiodh sin math. Bhiodh sin math gun teagamh. Oh, uff. Yeah, sin an seòrsa rud a th' ann. Oh. Tha e air a bhith air an liosta agam fad bhliadhnaichean, is agad, obair air a leithid de rud. Aye. Chunnaic mi gu bheil Kilted Otter Game Jam a' tilleadh. Sin an Game Jam far a bheil iad airson gun dèanamh sibh geamaichean stèidhichte air Gàidhlig no ann an Gàidhlig. So dh'fhaodte gun dèan mi rudeigin airson sin. Trobhad. Bha mi a' smaointinn gun do thagh mi àite air ceann thall a' mhapa, agus tha mi dìreach a-nis a' smaoineachadh 's dòcha gun robh fast travel point ann. Ach, 's e geama brèagha a th' ann, seall na rionnagan, na reultan, àrd sa speur, rudan nas miosa na bhith marcachd tron oidhche ann an Ameireagaidh, Canada, ge bith càit a bheil sinn. Feumaidh mi falbh a-nis, ach 's math d' fhaicinn, gabhaibh spòrs, a h-uile duine. Mìle taing, Lucky Bear, math d' fhaicinn a-rithist, tha mi an dòchas gu bheil cùisean gu math agad fhèin, agus chì mi na 's urrainn dhuinn a dhèanamh air an stream an-diugh, an urrainn dhuinn a bhith nar bounty hunter. Saoil a bheil abairt Ghàidhlig ann airson a leithid, sealgair daonna? Yeah, chan eil fhios. Chan eil fhios. Okay, taigh an-sineach. Okay, trobhad, Scrawny Nag. Leum. Nope. Nope. Hey, sin thu. Okay. An An e seo am baile? Ò, bhobh. Crogall, tha mi a' smaointinn. No alligator. Okay. Okay, sin nas fheàrr. Uf. Chan eil fhios an e seo am baile, ach 's e baile a th' ann, tha coltas. Agus tha na reultan àrd-speur. Saint-Denis. Sgoinneil fhèin. Uf, uf. Is toil leam e, tha e soilleir, tha e snog. Trobhad, Scrawny Nag. Oh, wow. Saoil na tha air aig an amharclann. Stornoway, Quebec. Oops. Air ais dhan taobh seo. Scrawny Nag, dè tha thu ris? Right. Dol a dh'fhaicinn bho Sian, Staniel. Strong repertoire of dramas, comedies. Up-to-date vaudeville acts, popular prices. Antoinette Sanseverino. An urrainn dhomh dol a-steach an seo? Ò, mo chreach. Sinn a' dol dhan... Oh, okay. Chan eil neach ticket ann. Tha sinn anmoch air an oidhche, tha fhios. Take some bourbon. Mòran taing. Cha chreid mi gu bheil mi a' smocadh, actually. Glaiste. Ach, tha e uile glaiste. Okay, well, fhuair mi beagan bourbon. Oof. Okay. Mach à seo. Is thèid sinn suas dhan taobh seo. Is tha e glaiste, so dh'fhaodte gun tèid sinn sìos dhan sgòth an seo. Oh, seo sinn. Thank you for agreeing to meet with me. Perhaps you have already guessed what I wish to discuss. The word capitale does not mean anything to you? Huh. For some time now, the organization that I represent has been using a unique system of exchange for our more sensitive business dealings. This we call capitale. Private bonds with their value guaranteed by the reputation and considerable resources of my employer. It's a more civilized way of doing it. Coltas nach eil sinn a' dol a bhith nar bounty hunters. Sin mise. Will not be allowed to continue. The value of capitale depends on a certain... Understand? I don't know how much you have heard of our ambitious new lieutenant, Anton Perkar. He's an efficient man to learn what it is worth about his grand plans to make Tha am fear seo, is gu 's e fear aig a' phàrtaidh a tha a' bruidhinn mu dheidhinn crypto, agus mar as e crypto an àm ri teachd. Excuse me for a moment. Oh, forgive me, Signor. I thought we'd be meeting alone. Signor? Who is this? He was just arrested by one of my men in the old quarters. Thought you might be interested. See what they found in his possession. How did you come by this? You stole it, yes? No, no. Please, Signor. Signor Martelli. Do not speak my name, porco! I found it. I swear to you, I did. On your knees. I did. I found it. I did. Ò, mo chreach. I swear to you. No, no, please. Where did you steal it? I promise you that I didn't steal it. I will ask you only one more time. Where did you steal it? From some of the Cornwall's boys. Leviticus Cornwall. Leviticus Cornwall. Thank you, Chief. I trust this man will face the full penalty of the law. Most assuredly, Señor. Good. Proceed. Is there anything else? No, I think that was enough, don't you? Yes, sir. So, to my proposition. You will find this and that one far better than New Boston. I need every piece of Dogecoin out of circulation and returned to me. I warn you, some of this work will require a strong constitution. In return, I will reward you with a unique business opportunity involving our friend, Senator Ricardo. But that is Senator. I wish to see the quality of your work before I reveal my hand. I'm sure you understand. Now, it is best we do not meet again. All further communication will be through my intermediaries. Some of them are friends of yours already. I believe Mr. Corman. Mr. Morrison. Capitale. Ceart ma-thà. Ceart, well, fhathast chan eil sinn nar bounty hunters. So, chan eil sin cho math. Morning. Right, Scrawny Nag. Taylor. Okay, thèid sinn dhan tàillear. Dè seo, benefits. Okay. Progress. Roles. Bounty hunter. Dè sin a' cantainn? Head to the Rhodes Sheriff's Office. Okay, nì sinn sin, nì sinn sin. Right. Rhodes. Sin faisg air làimh, nach eil? Rhodes. Nise, a bheil fast travel ann? Collect license for bounty hunting. Okay, thèid sinn an Thèid sinn gu Loch Alainn, Loch Alainn, Loch Alainn. Thèid sinn gu Loch Alainn, banana, banana. Okay, right. Sa chiad dol a-mach, actually. Greetings, friend! Sa chiad dol a-mach, tha sinn a' dol a dhol suas an seo, dhan tàillear. Ach an uair sin, gheibh sinn Scrawny Nag, agus thèid sinn a dh'fheuchainn ri bhith nar bounty hunter. An rud a tha mi a' smaointinn a bhios, bha mi air a dhol tuathal. A bhios doirbh, 's e nach eil really airgead againn. Agus nuair a bhios duine sam bith a' bruidhinn mu dheidhinn license, tha sin a' toirt orm smaointinn gu bheil iad ag iarraidh airgead bhuam. Hello. We have some new arrivals for the shop, all of exceptional quality. Uff. Okay, chan eil sin againn. Oh, agus sin an rud saor, yeah. The Breckenridge. 19. 'S urrainn dhuinn sin fhaighinn. Okay, gheibh sinn sin. A bhàdaidh. Tha iad ùr airson an àirdean, sin e. Level up to rank 92 to unlock this item. Okay, well. Chan eil sin sin math. Okay. Dè mu dheidhinn ad? Fiù 's na h-adan cho daor. Okay. Dè mu dheidhinn poncho? Sale, only $118. Okay. Right. And you'll never be disappointed. Aye, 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 èist thusa. Right. Gu Rhodes. 'S ann a bhith, and I'm a bounty hunter. Càit a bheil thu, Scrawny Nag? Scrawny Nag. Okay, well. Tha sinn a' ruith an-dràsta co-dhiù. Fàilte gu Saint Denis. Tha mi a' faicinn agus a' tuigsinn mar a b' urrainn dha seo, mar a b' urrainn dhan gheama seo a bhith caran a' fàs gu bhith nad bheatha, really, like, gum b' urrainn dhut dol an sàs ann gu ìre gu math mòr, really. Mar cuid de na MMOs eile. Is agad, bha mi fhèin a' cluich Final Fantasy 14. Ach tha mi a' tuigsinn a' cluiche seo mar a bhiodh, gu h-àraid nan robh thu nas fheàrr air na tha mise, mar a b' urrainn dha fàs gu bhith, well, tha mi a' dol a chur sgioba còmhla agus tha sinn a' dol a dhol agus daoine a lorg no dol a ghoid bho bhanca no rudan mar sin, agus tha mi a' smaointinn gum biodh mòran spòrs na lùib. Tha mi a' smaointinn le geamaichean den leithid ge-tà gu bheil e uile mu dheidhinn an sgioba agad. Agus ma tha sgioba agad, tha an geama gu math spòrsail, agus b' urrainn dhut cluich airson 1000 uair a thìde. Ach mura h-eil, tha feum agad a bhith gu math, gu math dèidheil air an t-suidheachadh, mar gum biodh, air an setting, agus air mar a chluicheas an geama airson na h-uairean fada a chur ann. Sin a chanainn co-dhiù. Tha fhios gum bi daoine a' cluich mòran de gheama eile air-loidhne aig Rockstar, Grand Theft Auto Online. Agus tha mi a' smaointinn, an cluiche seo, gu bheil mi a' tuigsinn mar a b' urrainn dhut sin a dhèanamh. Tha mi a' smaointinn dhomh fhèin gum bi mi cumail ris Final Fantasy 14 agus na geamaichean fantastach. Leis sin a ràdh, bha mi riamh airson Star Wars The Old Republic a fheuchainn, so dh'fhaodte gun dèan mi sin aig àm air choreigin. Ach aye. Mar a thuirt mi, tha mi a' smaointinn gur ann really uile mu dheidhinn an sgioba agad a tha e, agus an geama a bhios daoine eile air a bheil thu eòlach a' cluich. Air neo, 's urrainn dhut, fhios agad, daoine a choinneachadh tro bhith a' cluich geama den leithid. Chanainn gu bheil sin rud beag nas duilghe. Ò, ò. Chan eil mise ri sìon, so. I thought you said they'd be here. Abair gu. I thought. Is this them? Oh, there they are in the wagon. That's her. Oh. Tha ise cool. I got 'em for you. In the back. Go ahead. Count them up. They're all there. God damn. Poof. One, two, two and a half. That's something, bringing all them boys in, you know. Bounty hunting ain't so hard. Any fool can do it. I ain't so sure. How about you there? You fool enough to try? Become a bounty hunter? Ha. There's a board up at most every Ach tha scrawny nag eadarainn. It's going up regular. All you need is a license, which the sheriff will sell you. Oh, how much for? Take down most of the go. Live, get your full price. Dead, a little less. Oof. You go after one of the big ones, I'll tell you what I know about it, as a favor. Is toil leam an tè seo. Cò i? There's only nine. I counted them twice. It was 10 when I pulled up. I know you're hiding out there. You got 10 seconds to turn yourself in. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, No, please. 1. Please, no. Oof. Bha na làmhan aige an-àird. Clean it up, Archibald. Sheriff seo. It ain't all here, I will be back. Sure you will. Tha ise cho cool. That one there might want a bounty hunting license. Help him out, won't you? That true? You want a license? Ha? Out of money, huh? Ha. Well, if you don't have it now, you can come and get a license when you do. Aw. They sell them wherever they hang them posters. Good luck now. Airgead a dhìth oirnn. Uf, uf, cò? Oops. Tha mi a' smaointinn gun robh mi cuideachadh. Ach dh'fhaodte gum faigh mi beagan airgid. 12 cents. Uff. Bounty board. Bounty hunter license. Oh, tha daoine gam shealg a-nis. Okay. Well, tha sin fair. Okay. Right. Tha mi dol a mharbhadh corra neach is an uair sin stadaidh sinn. Oir chan fhaigh mi airgead gu leòr airson bounty hunting license an-dràsta. Agus leis gur e seo stream mu dheireadh, cha chreid mi gum faigh mi. So, Ruith, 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 ruith. Rampage! Danger zone! Right. Tha iad a' tighinn. Oof, okay. Sin sin. Well, a chàirdean, sin agaibh e. Sin mar a chaidh dhuinn le Red Dead Redemption Online, agus tha sin really a' tighinn, toirt gu crìoch ar cluiche de Red Dead a dhà air Cluicheamaid. Mar a thuirt mi, chan eil ach na deataichean ann an Glaschu air fhàgail. Duilich, tha e a' cantainn gu bheil am mic agam uabhasach fhèin àrd. Tha mi duilich ma tha sin air a bhith fìor fad an àm a tha seo. So ma tha cothrom agaibh, rachaibh gu Glaschu, rachaibh dhan an Tron agus faic Stornoway Quebec, agus cha bhi mi a' streamaigeadh an ath-sheachdain ach dh'fhaodte an t-seachdain às dèidh sin gum bi sinn a' cluiche beagan The Last of Us. Ach an-dràsta, taing cho mòr airson a bhith nam chuideachd airson episode eile de Chluicheamaid. Math fhèin daoine ùr fhaicinn sa chat, taing cho mòr. Tha Cluicheamaid fada nas fheàrr nuair a bhios daoine a' dol an sàs anns a' chat. Agus, well, sin e really bhuamsa, tha mi an dòchas gu bheil sibh uile a' cumail slàn agus sàbhailte sna làithean àraid a tha seo, agus dhan ath thriop, cumaibh oirbh a' cluiche. Cheers an-dràsta agus mòran, mòran taing.